Bon tardi, bon tardi, radioscuchanan di Bos di Bonaire. Ta nos un bia mas den nos programa di deporte di tur dia di siman. Di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte tantu lokal tambe komo internashonal. Esunnan ku ta hala bastante atenshon durante di siman manera Champions League e e kompleto amo bo sa sa ken ta kontentu? Ta Boris. Boris ta hopi kontentu. Nos ta bisa bosnan djis aki ratu ta dikon Boris ta kontentu. Un saludo pa Feliciano Piloto tambe pa Erika Mercera y tambe tur nos oyentesnan, televidentesnan cu ta sigui e programa di deporte aki tur dia. Nos ta awe trobe cu un cantidad di informacion di deporte cu nos ke comparti cu bosnan. Por ehempel, e torneo di The Crusher ta continua awe tambe. Nos tin tambe esun di Stars cu ta Sambe ta sigui awe di beisbòl di e organisashon di beisbòl di The Stars tambe ta sigui we i tambe e kosnan internashonal weganan internashonal di beisbòl Grandes Liga ka tuma lugá ayera nos tin tambe di e e di Champions League kon kon bai ku Champions League ayera Boris? Interesante, p'esei bo ta kontentu no, p'esei ta interesante. Asina shona. I tambe awe nos tin un pregunta tambe ku nos ta bai hasi aki ratu nei tambe pa bo por gana dos karchi di barbecue. E karchi barbecue nan serka nos aki, Boris bo a wak e barbecue nan nos mustra nan. E karchinan di barbecue ku bo por gana pa djasabra aki di Liga Bala Bala. Nos tin ganador ayer a caba, ayer tabata Regan Chichi. Regan, bo dos karchinan ta akinan, bo por pasa den oranan di awe durante dje programa aki of mas laat tambe den programa di nochi. Boris ta ei pa entrega bo bo dos karchinan di barbecue. Bo por pasa awe, bo por pasa mañan tambe. Nos lo prefera ku bo lo buska nan trempan. Ya sini bo tin bo karchinan di kos. Mira aki, ata nan tur dos aki. Ta tur dos bo karchinan. Esaki ta e dos karchinan di bo ku bo por pasa buska na studio. Regan, bo ta skuchando? Esunnan ku ta skucha pa Regan bis'el su karchinan ta na studio. Shora nos ta ranka sali ku nos informenan di deporte. Nos wak kiko nos a kompilá awe den e parti di deporte. Den e parti di deporte nos tin ta ku, awe mi a bolbe lubidá mi bril na kas. Ta nada, no ta nada. Nos ta hasi nos best si. Bo mester hopi ku e hasi riba kaya, anto nos ta sali sin bril, anto e ta keda kas. Si, pero ta nada, nos ta ei. E informashon ku nos ta manehá aki ta ku djabièrnè dia 26 i tambe djasabra 27 i djadumingu 28 di sèptèmber, 11 partisipante a kompletá entrenamentu di skor digital di sòftbòl i beisbòl ku éksito. E trainingnan aki ta brinda pa Viveka Hughes i tambe di Kòrsou i gradisimentu na Viveka pa sostené e proseso di kresementu aki tambe Crusher i Crusher Honeys pa permití kondusí e lèsnan práktiko durante di nan torneo. Durante e promé dos dianan e partisipantenan a haña lès di teoria despues di kua nan a pone nan konosementu den práktika djadumingu durante un wega di sòftbòl en bibu. E partisipantenan a risibí nan sertifikado pero a prosesá di siñamentu no ta stòp einan. E proseso di siñamentu no ta stòp einan. Den e próksimo periodo, nan lo sigui praktiká den grupo chikí bou di guia di FBSB i e skordónan eksperensiá. Pronto lo anunsiá e skema di práktika. Importansia pa partisipantenan ta dominio di e programa di puntuashon. Puntuashon kompletamente digital di partidonan, chèns redusí di erornan di kalkulashon debi na kalkulashonnan outomátiko, prosesamentu mas rápido i bista direkto riba estadístika Importansia pa e organisashon i deporte. Pa e Bond di Sòftbòl i Beisbòl di Boneiru, FFB, FBSB, esaki ta nifiká un atministrashon mas efisiente i tambe mas transparensia, mihó rekodashon di dato i uniformidat pasobra tur partido ta. registrá di e mesun manera. Pa desaroyo di deporte di Boneiru esaki ta nifiká mihó análisis, profeshonalismo i tambe alineashon ku normanan internashonal i regional. Kaminda mas i mas asosiashon ta kambia pa puntuashon digital. Un pabien ta bai na e partisipantenan ku a logra esaki kual ta Valeska Alberto, Mishanu Marcelia, Liliana Martina, Virviane Boxhoven, Genesis i Epicidencia, Erlvin Trinidad, Hugla Mercelina, Eunice Mercelina, Dishemar De Palm i Kimberly Tilman i tambe Jacqueline Quant. Esei ta e kursistanan, esunnan ku a sigui e training aki di score digital. Tremendo! Awor aki den beisbòl nos tin pari nos tin pari partisipante òf hendenan ku tin un sertifikado kon pa traha ku e parti digital den e deporte di sòftbòl, beisbòl. Sigur sigur un pabien na henter e organisashon ku a hasi esaki posibel pa e partisipantenan. Tambe nos ta dis rekordá bo tambe ku tin e training di beisbòl i tambe sòftbòl ku di parti di e Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru tambe ta bai tin nan trainings TC unu i tambe TC dos coaching training pa beisbòl. Esaki ta tuma lugá dia diesnuebe pa bintiseis di òktober. Si bo ta interesá mas informashon, keda pendiente pa mas informashon, pero bo por tuma kontakto ku hendenan di beisbòl for di awor aki na nan number di telefòn 784 4997 òf 796 4998. Tuma kontakto ku nan i asin'ei bo por haña mas informashon pa loke ta trata e tremendo coach training ku ta na kaminda pa beisbòl i tambe sòftbòl coaches. Esaki ta entre 19 di òktober pa 26 di òktober di e luna aki. Bo por bira entrenador di ku e sertifikado di TC unu òf TC dos. Keda pendiente pa mas informashon riba e parti aki. Pasando pa futbòl lokal, ke tu bai den espera, e nan ta en espera pa wak sa ki ta bai pasa ku kampionato, ki dia kampionato lo kuminsá despues di e reunionnan ku mester bai tin ku e timnan kon ta bai hunga e próksimo kampionato. No laga dia bai, pasobra dia bai bo ta bolbe bai bisa e timnan ku no tin tempu, anto. ku ta kisas un buelta ta hunga kaya seis, kaya kuater manera nos a bin ta kustumá e último añanan. Esei nos ta keda pendiente pa di parti di Federashon di Futbòl di Boneiru. Interesante ta den mundu di futbòl di Boneiru nos tin tambe ku dos coach a pasa eksamen práktiko pa e C-license ku éksito. I e komunikado aki ta bisa nos ku Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB, ta kontentu ku e kurso di C-License a yega den su fase final kaminda kaminda ku e coachnan por a pasa nan eksamen pa esaki. Ku e dos dosentenan pa e kurso aki, Etienne Silié i tambe Piet de Jong di Hulanda, I tambe di parti di KNVB i Goliendrick Wendelson Anthony e e Mister Ajax e e i bisa Rose Ajax den de bon Ajax a haña su C-license no ke men di ATC bo por hasi un a peticion serka Jolri Ajax aki Gloriendrick Wendelson Anthony. Pa asina e tambe por yuda den staff coach na ATC. Ora buta un bon kor riba mesa p'e si i bisa Rose. Buta un kor bon pasobra e mucha homber ki e por hunga bala i e por train awor tambe, e por duna training tambe, e por funciona como DT tambe. E otro cursista cu a clasifica of cu a haña su certificado a pasa examen cu exito. Ta Luigi Christian. Amo Ryan, para ke toma un beki bo tin ku promove Luigi Christian p'e bai train Uruguay tambe. E ta train Uruguay Titans kaba, e muchanan chikiti bounan kaba. Ke mi awor ke tin su C license, e ta kla pa tuma over den grandi tambe pa train ekipo di Uruguay grandi pasobra mester di nan pa esaki. Luigi Christian a pasa nan examen, nan tur dos a pasa nan examen practico cu hopi exito. Un pabia na Luigi Christian y tambe na Giordrendrick, Gloriendrick, Wendelson, Anthony Mister Ajax y tambe Luigi Anthony, Luigi Cristiano. Tremendo, pabia na nan. Bonaire haya mas coach cu papel. Ainda tin un ku no haña su papel ainda, tin ku buska su papel. Tin un coach ku papel. Nos por hasi un pregunta riba e parti, kua ta e coachnan ku no tin papel na Boneiru? No, esei ta konta pa awe no. Otro un dia bai busk'é riba Google. Promé tur hende bai busk'é riba Google i asina nos ta wak ta ken ta e coachnan ku no tin papel. Kòrda bo no yama kontestá awoki pasobra bo no ta gana karchi di barbecue. Tin un par di coach ku no tin papel na Boneiru. Pero nan ta hasi un bon trabou si. Esei ta. Nos switch over pa beisbòl lo. Beisbòl. Nos bisa bo kòrda ku Stars su torneo di beisbòl di Little League ta kontinuá. Nos ta tin, nos a wak riba e site di Stars, nos no ta haña kua ta e weganan ta. Ayer nos a menshoná si ku nos a mir'é riba riba ei, pero diripiente nos no ta hañ'el mas riba nan status. Pero di otro un banda si nos por wak esun otro di The Crusheron. The Crusher tambe a primintí nos ku nan ta manda e resultadonan di e weganan pa nos i nos no haña nan ainda. Mi tin un chat ku Solaika. Solaika, bo ta skuchando mi? Solaika ta on. Nos wak. Pito Zaragoza su check pa mi. Solaika ta on. Si e ke por fasilitá nos e skornan di e weganan di ka tuma lugá e último dianan. Awe e team di The Crusher selebrando nan 20 aña di aniversario, 20 aña di esistensia, softball tour, nan tin un softball tournament i awe ku ta dia 2 di òktober, Nan tin e siguiente weganan ku ta kuminsá shetor, awe awe 2 di òktober bo tin Blue Jays ta topa La Sonrisa, anto pa mitar di nuebe bo ta haña Dalspat ta topa Los Parranderos, Parranderos, Parranderos den softball. Sea bo ta kore paranda òf den un depo hasi deporte. Los Parranderos kontra Dalspat den The Crush. Éxito na nan ei. Bo tin La Sonrisa tambe ta topa ban di cuarto pa dies nei. La Sonrisa ta topa One Reckless. Esei ta e weganan programá di The Crusher pa awe den e tremendo torneo di recorda of di celebracion di nan 20 aniversario. Mañan tambe tin wega. Mañan dia 3 tin wega Dynamite contra Yellow Birds, One Rockets. Rackets kontra Red Sox, Dalspat kontra Terminator, One Reckless kontra Energizer. I naturalmente den fin di siman tambe ta bai tin wega di e parti di e team di e torneo di The Crushers. Nos sigui nos ta wak kiko mas nos tin pa kompartí ku boso. Así kedando riba e parti e mundu di pelota, di beisbòl ku sòftbòl, nos a tuma nota ku nos no ta papia mashá di di dje, pero ta bon pa nos tresel e dilanti sí, ku mira ke ambu. Nos sa ku den pasado òf den pasado na Boneiru, den pasado tabata hopi hende tabata sigui beisbòl dòbel A di Kòrsou. I sigur e dos teamnan ku tabata ta la masha hopi atenshon mes na Boneiru ta Royal Scorpion ku e ekipo di Wild Cats. Wèl, den e kampionato di beisbòl di Dòbel A aya na Kòrsou, Wild Cats un bia mas den final di beisbòl di Dòbel A. Ayera Walkeasa a enfrentá Santa Rosa Indians den un partido desisivo di e semifinal aki. Walkeasa pasa fásil riba Santa Rosa ku skor di 12-1 pa asina klasifiká pa e gran final di beisbòl Dòbel A. Pa e pushenan brabu, 12 kareda, 11 hit i sero eror. Pitcher ganador a resultá. Giorgeni Casimiri. El a tira kuater entrada i un tersio di blankeo di relevo, den kua el a permití tres hit i poncha kuater bateridor. Esei ta Wildcats un bia mas den final di beisbòl di Dòbel A aya na Kòrsou. Nos wak kua ta su kontrinkante, por ta e lo tin ku topa nos wak nei. Wildcats awor ta bèk den final i lo bai topa nan interno rival ku ta Royal Scorpions. Shonnan, mi bisa bo sa e dos teamnan aki ta teamnan ku na Boneiru kita tin hopi fanátiko ta sigui nan hopi djaserka. Wildcats ku Royal Scorpions a yega hunga beisbòl Dòbel A wega bálido. Pa kampionato aki na Boneiru, si mi no ta erá esunnan ku ta kòrda por konfirmá esei, den stadion di Playa Homo, Wildcats kontra Royal Scorpion. E final di beisbòl Dòbel A ta kuminsá djasabra awor pa ochor di anochi na Tio Dow Ballpark. Ora bo a best of seven tambe no? Best of seven. Shona, mi ta ku Wildcats mi ta. Mi ta Wildcats mi ta. Semper na e malanta e mi mamanan semper ta fanatico di Wildcats. Saludo pa Yolanda Eisen aya na Kòrsou e ta skuchando no. Fe chikitu mi mamanan kita ta fanatico di Wildcats nan ta ta anto di mes bo mes sa e DNA a pasa drenta den nos kueru tambe nos tambe ta ku Wildcats nos ta den e gran final aki. Para ketu Wenny dale Wenny dale e temporada hende nan ta kòrda e tipo di gritunan ei. Bataso grandi den left center! Ayo! Ayo! Amo tempu nei amo dushi tempu amo. Para ketu amo tempu di Rafi Josefa, Wenny Jacoba, Johnny Alberto, Antonio Keller, e e. Bo ta kòrda e tempu ei? Na Bonaire nan ta sigui con e hopi djacerca, bo sa no Boris? Amo. Caden Rafaela cu un careda anota ayera. Nos bay wak con a bay cu Grandes Liga hom. Caden Rafaela ayera bay di tres nada cu base por bola y un careda anota pa Boston Red Sox den un derota. Ora mi bisa bo Boston a perde ayera cuater Pa tres, na man di Michelle Boekhout ku Robbie de Jong ku nos amiga Stacey Ann Todey ku Wicho Todey ku Daisy Todey nan tur ei ayera nan a gana. Nan a gana Boston ayera ku skor di kuater pa tres asina empatá e seri den e postseason. Esei ta Ku apesar ku Caden no ta tin masha koyera tòg, el a notá un kareda sí. Esei ta lokual ku nos tin ku bisa bo pa loke ta pingsbòl di Grandes Liga. Otro di nos peloteronan, el a yega un a beisbòl Little League na Boneiru, ta Sander Bogaert ku hit den viktoria di Padres ayera tambe. Sander Bogaert tambe empatá e seri no. Nan empatá e seri ayera. San Diego Padres a derotá Chicago Cubs ku skor di tres pa nada pa asina empatá e Wild Card Seri aki na un viktoria pa banda. Ayera Sander Bogaerts a kumpli 33 aña i el a bai di kuater un pa Padres. E shortstop Rubiano a lusi ku su wante den e wega di ayera. Sander a kuminsá e playoff riba bon pia. Konektando tres hit den su promé dos weganan, pero den kousa pèrdí. Pero ayera, den di tres entrada, el a kapturá un liña i mesora a bai mishi na segunda base pa asina purba kompletá un doblé, un double play den un hugada hopi pèrtá. A dekretá ku e koredó a yega nèt safe den bòm di nuebe. Nuebe entrada, Skander a inisiá ku un double play ku a finalisá e partido di ayera. Sander i San Diego Padres awe ocho minuut pasá di tres di atardi lo ta bèk den akshon kontra Chicago Cubs i e ganadó di e wega aki ta avansá pa divishon Division Series kontra Milwaukee Brewers. E bananan tambe Yankees ban tur ku tin pa mi Yankees. So nos tambe ta Yankees no. Yankees nos tambe ta. So esei tambe no a lanta fe chikitu Yolanda Eisden nan kita Yankees nan ta ta. Boise Eisden ku tur esei ta Yankees no Boise kita ta tabata ta Dodger no. Dodger nan ta ta. Anto mi mama nan ki Yolanda Eisden nan kita ta Yankees nan ta ta. Ke mes esei tambe ta den mi DNA tempu di Reggie Jackson nan ki. Un saludo pa mi tanta tambe, Beatriz. Today tambe ta ta segun mi tambe tabata ta Yankees o tambe ta Dodgers mi tin puntra mi mama e cos yo. Interesante ta den e weganan di beisbol di Grandes Liga ayera. Pasando wor riba e parti di Champions League un saludo pa nos amigu den Ambuana ey cu ta Cachi Crano. Cachi Crano ayera. No con bay masha bon. Ora bon boso a hunga contra e campeon di Champions League. Boso a hunga ayera. Contra e campeon di Champions League boso a hunga ayera. Cual ta un dje miyon teamnan awor aki na mundu. Sigur ta e team di Paris Saint-Germain. Ayera ekipo di Paris Saint-Germain a gana Barcelona cu score di. 2-1 no, e wega e sali no. Ora ku Barcelona sali bai ariba 1-0, tur hende tabata kere ku e kos ta bira fásil. Ayera, bo nos tin ku bisa si no. Hendenan ku ta Paris Saint-Germain, ayera Paris Saint-Germain no tabata ta tin e brasileño Marquinhos, ni tampoko Dembélé tampoko un ayera. Pero tog Paris Saint-Germain ta gana di Barcelona. Barcelona tambe ta te falta un hungador. Rafinha tampoco no tabata ta te ayera pa motibu di lesion. Anto ta tin otro hungador mas tampoco no tabata tei no ayera pa ekipo di Lamine Yamal si ta tei. Lamine Yamal ta tei. Amo nan mira na cuey Lamine Yamal masha duro me amo ta keme gaye Mendes no. Mendes a pare na ordo. Para ketu rumannan. Esei tabata ayera, ayera den weganan di Champions League otro weganan ka tuma luga tabata ekipo di Karabek FK, FK a gana di Kopenhagen ku skor di 2-0. Tremendo ekipo e ta ei tambe ta no. Union Sint-Gilloise Di Bèlgika a pèrdè 4-0 kontra Newcastle United. AC Monaco empatá ku Manchester City 2-2. Arsenal ta gana Olympiako 2-0. Barcelona ta pèrdè ku Paris Saint-Germain 1-2. Bayer Leverkusen ta empatá ku PSV Eindhoven. Ta asina me? Ta berdad? Sí, oh, oh, e ta bon. Nan a empatá. PSV a empatá ku Bayer Leverkusen. Un saludo pa Irvin Abdullah, un fanátiko di PSV kompleto. Nan a saka un punto ayer ei. Anto ayera e yu Kòrsou òf e e mucha hòmber ku ta un último hòmber, Obispo. Obispo tabata den wega ayera komo defensa sentral pa e ekipo di PSV Eindhoven. Tremendo. Borussia Dortmund a gana Atletico Bilbao ku skor di 4-1. Napoli kontra Sporting kontra Feliciano nan rendenan di banda di Portugal nei. Napoli a gana Sporting ku skor di 2-1. Anto Villarreal a pèrdè ku Juventus ku skor di 2-1. E standing ta awor aki na e momentunan aki. Mi sa ku mi amigu Boris lo tin e e standing kon e ta einan, pero importante ta pa Boris ku Real Madrid ta den e topnan. E ta na di tres lugar riba e tabla segun mi, òf ta na di dos lugar riba den e promé ochonan ku ta klasifiká dirèkt, no. Nos a mira e tabla tambe, segun mi tin dos team ku nan nomber ta un tiki ku nos no ta kusma. Un di nan ta di Azerbaijan, no ta ki un dje pais nei. Esun segun mi ta e ekipo ku ka gana Copenhagen ei. Tambe ta den e prome ochonan. Bo a mand'é pa mi? Nos wak ku nos hañ'el aki. Nos wak ku nos haña Stender mesora. Vamos ver ki Boris kita rapidom. Feliciano check e e e muchiki su salario pa mi. So rapido e ta saka e informashonnan ku nos mester. Na kabes nos tin Bayern Munich. Ta na kabes ku seis punto. Real Madrid tambe tin seis punto. Paris Saint-Germain tin seis punto. Internacional di Italia tin seis punto, Arsenal tambe tin seis punto. Ata e team aki, Karabakh, Karabakh FK tambe tin seis punto. Bo wak pa mi e team ei, Karabakh ta segun mi ta di Azerbaijan, no ta di un dje pais nan e ta. Karabek ot aki, ke esuna di e ta te bou boy Arsenal ei. E team ei. Borussia Dortmund tambe ta den e prome ochonan, Manchester City tambe ta den e prome ochonan, nan tin kuater punto. Despues nos lo bin ku mas informashon di e parti aki tambe. Mientrastantu nos kolega Boris ta wak ta di unda e team ku nos a menshoná su nòmber ei ta bini. A nos dal un poko awa, bo tende glu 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 glu, ta awa nos ta bebe shonnan. Awa no, awa ta saludabel. Bo por esa nòmber, wak ta di unda ta, di. Mira aki, Boris, Feliciano Boris, Boris ta tremendo ruman. Boris ta tremendo, el a manda e nòmber, ta di unda ta? Azerba, Azerbaijan. No, mi di, no, masha kompliká mes hon, pero de de banda di, e ta banda di Pakistan ku Kikostan, tur e stannan ku bo ta haña den Asia nei, ke men di bandanan e e e team ta. E tin seis punto den dos wega. Imagina bo, dos victoria den dos wega. Esei ta Champions League, rumannan. I nos ta kla, nos ta bai pasa pa e pregunta djawe. Tambe ta fácil pa bo gana, djis bo ta bai Google. Tende ki Reagan, Chichi. Bo, bo por pasa buska bo dos karchinan barbecue pa djasabra awo na vèlt di ATC di, for di despues di seis or djatardi. Disfrutá di Liga Bala Bala, shownan. Liga Bala Bala ta kontinuá djasabra aki. Aya na vèlt di AT seis ku tres partido mas bo tin e promé partido ta bai entre Terra United i tambe ekipo di Champs e di dos ta bai Hotbon kontra di Arriba Peru i e ultimo wega di e dia ei ta Rincon vs kontra Deportivo. Tres wega masha interesante mes nos ta warda boso tur na vèlt di ATC pa disfrutá di e torneo di Liga Bala Bala. Nos ta bai ke pregunta? E ta fásil pa bo gané? Shona, nos tur konosé Tutu Krana, no? Hendenan futbòl di Boneiru a. Ta ke? Tur hende konosé Tutu Krana. Tutu Krana, nos konosé Tutu Krana a hunga den ekipo di Vitesse, Tutu Krana a hunga den ekipo di Uruguay tambe. El a, segun mi el a bira kampion ku tur dos ekiponan aki. Awor e pregunta ta, skucha bon, awor e pregunta ta, den kua tim, kua ta e promé tim ku Russel Santiago a hunga den dje? Yama nos, anto bo tin chèns di gana dos karchi di barbecue pa djasabra aki. Tutu Krana a hunga den Vitesse, el a hunga den Uruguay tambe. Den kua di e kua ta e promé tim ku Russel Santiago a hunga den dje? Nos tin yamada, yamada na drenta ki hendenan ke gana e karchinan kaba. Yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny. Bon tardi. Aha, mi kier a mi por ta Uri. Tutu Krana? Si. No, skucha e pregunta bon. Tutu Krana a hunga den Vitesse i tambe el hunga den Uruguay. El a bira kampion ku tur dos e dos ekiponan aki. Den kua kua ta e promé ekipo ku Russel Santiago a hunga den dje na Boneiru? Ok, bon mi ta ki Juventus. Bai bolbe. Bai pens'é bolbe bèk. Bon, ok. Eso! Esei ta e promé yamada. Bo sa skucha pregunta bon? Tutu Krane a hunga den Vitesse i tambe Uruguay. El a bira kampion ku tur dos. Kua ta e promé tim ku Russel Santiago a hunga den dje? Ayayay, nos tin mas yamada ta bira den aki. Nos ta bai wak. Bo tin chance di gana dos karchi barbecue ata nan aki. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Awa bai Rene. Bon. Bo ta bon. E di ki Porta Real Rincon? Porta Real Rincon. Bo ta bisa Porta Real Rincon of bo ta bisa. Ya, ami ami ta keda kuné tòg numa. Bo ta keda kuné tòg tur. Ku ken nos tin nos ta kombersá? Jimmy, Jimmy Bernabela, Jimmy. Jimmy Bernabela, ta korekto. Jimmy Bernabela, pone Jimmy su nomber aki riba nan. Jimmy, bo por pasa na studio si bo ke aki rato, mi ora nochi tei, bo ta haña bo dos karchinan di barbecue pa bo bin tuma. Ya sabra ki Jimmy Bernabela e tin e korekto. E prome team di senior ku Russel Santiago a hunga den dje ta Real Rincon. Hopi a kere ku ta Juventus. Ai ai ai. Nos a bisa bo, skucha bon, bai Google. Si, dos di Bernabela, anto nos tin esunnan di Regan Chichi tambe, bo por tene nan por ta e ta bini. Dos di Ricky Chiche. Mañana nos tin dos karchi mas pa nos rifa. Ke men di shownan Google, sigui Google buska. Pasobra e preguntanan ta fácil. Ta djis bo tin ku Google, bai bek den tempu. Anto bo ta mira e tipicosnan, e e informacionnan cu nos tin cu bay traha riba dje pa crea un database pa recorda e baluartenan. Corecto. Nos ban wak ken mas. Mira ke, segun mi Leon Flores tambe un aden den Real Rincon, no? Nos wak cu nos tin un yamada ta drenta aki. No ta corecto, laga nos ban wak aki. No nos ban wak e hendenan ke bisa nos algo asina aki, kiko ta bay bisa nos, pero mi ta kere nos tin e corecto si. Si, nos ta sigui, shona nos ta yega na parti final tambe di nos programa awe. Mañana nos ta bin ku mas pregunta. Kòrda bai Google, bai sigui buska pa bo sa e preguntanan. Anto skucha bon ki nos ta puntra, no? Nos tin yamada? No? Kiko e persona bisa? Laga nos, no, laga nos sigui. Ok, bon. E ta lo siguiente, nos ta wak, nos ta tuma un yamada mas, aki ainda tin tiki tempu. Nos wak kiko ta bay pasa, nos tin yamada. Un yamada, yamada ta drenta, nos wak kinan ta bisa nos. Randy, ami ta yama pa bisa over di locual cu a puntra, sorry, pero akinan mi ke duna tanto Alex Bloem, mi ke duna Marisol Dix y Arturo Charles cual ta coachnan di Juventus, duna nan pabien pa e exito cu nan a logra pa nan siguiente tambe ayera e siman aki. Ah, nan tambe ta den e informacion cu nos a haña ta ta di nos a haña di dos hungador of dos participante. Ta tin mas? A aporta paso di ta di Juventus nan lo no a manda. Oh, ok, ok. Nos tin check esey paso t'esey nos a mira cu den informacion cu nos a haña. Pero si ta asina ey, un pabia na Alexi Bloem tambe, Neneco Chas y tambe. Aló. Si? Anto tambe esun cu Reina ka bisa e meneer sin pampel. Cua hungador, cua entrenador no tin pampel? Anto esun cu Reina ke men, e tambe haña pampel. E tambe haña papel. Anto ori aki bal mi ta yama Ibi Strauss, masha pabien di bo entrenador cu tambe haña pampel, awor ki ningun hende no por bisa entrenador sin pampel. Aha, ok. Wel, bon pabien na e entrenador sin papel ei, ke me Ibi tin dos hende den cas awoi. E por tin dos hende den cas cu papel. El a bai, el a bai. Ke me awoi Ajax cu e otro entrenador, esun Obi Winklar, no menciona su nomber, el haña papel. Ke men di, Shona, nos no papia mas di DT sin papel. Pasobra e DT sin papel tin papel awor aki. Nos ta bin kontra un pregunta pasobra tin un un DT mas ku no tin papel. Nos ta keda te aki shownan te mañan ku Dios su poder. Onderlinge Hulp ta ofresé bo un seguro na un pago razonabel pa bo saku. Ya bo por skohe pa bo pakete i yama nan na shete unu shente sinku dos 91. Bo por yama Onderlinge Hulp, bo ta haña Navi ku Ella, nan ta ei pa duna bo un un pakete di seguro di intiero faborabel pa bo. Keda sin tuma kontakto ku Onderlinge Hulp riba e parti aki. No bai laga bo famianan ku debe atras, ku tristesa i tambe debe atras pasobra bo no a regla bo seguro di intiero. Punta Blanco Chicken Farm. Tin galiña krioyo i krioyo na benta pa solamente tres galiña pa dies dòler. Tres galiña pa dies dòler so so. Regata ta den kurpa, buska bo galiñanan pa bo pa bo regata ta sigur hendenan di den tent ku tin tent ku kone. Bai na Punta Blanco Chicken Farm bai buska tres galiña pa dies dòler. Bo por kumpra kai bo ta konta nan mes. Dies bia tres ta bira trinta ma pa dies dòler bai buska nan no. Bo ta haña. Masha hopi galiña mes tin aya na Punta Blanco Chicken Farm. Bo por yama Win Emerenciana na number telefon shete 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 sinkuenta diesdos of bo ta bai na Punta Blanco number nobenta bo ta haña bo tres galiñanan. Segun bo ta bai pariba bo ta tende kokokokokokokokok dek ta galiña ta grita y den fondo bo ta tende kokoyoko esei ta e gainan kupra nan tambe pasobra bo tira nan den weya nan ta bira Galiña, galiña. Rey Fireworks, Rey Fireworks ta nos amigu Rey Finis ku ta tira vuurwerk show di vuurwerk. Bo por yam'é na number di telefòn shete ocho sinku nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres shete sero. Bo ta yama Rey shete siman promé pa e por regla e asuntu di show di vuurwerk pa bo na un manera sigur i tambe safe. Esei ta Rey Fireworks. Tuma kontakto kuné. Aña nobo ta na kaminda. Hopi lugá ke tira show di vuurwerk. E miyon tiradornan di show di vuurwerk ta Rey Fireworks. Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano i tambe Willy ta ofresé bo bintikuater ora di Visio di shetor te den oranan lat di anochi ta e servisio di chupa bo beurput. Nan ta chupa bo beurput. Ba nan ta bai slang den bo beurput asina ke hasi chup'é la e keda limpi limpi. Anto nan tin e servisio tambe di laba baki. E baki grandinan, mi ta kere baki grandinan di shushi si nei. Nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, nan ta rosa kunuku, rosa tereno pa bo traha bo proyekto. Tur esakinan Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy ta hasi pa bo. Yam'é na number di telefòn shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, trinta i shete, sero tres. Shete sero sero seis kuater shete nuebe Flamingo Heavy Equipment iFix Technology E ekspertonan den drecha tur tipo di telefòn iFix Technology Nan ta keda na hanchi Ambuana den skina ei den pegá na e edifisio ei ku uno ku tin ei no den e edifisio pero eifo pegá ku e edifisio si einan nan ta keda iFix Technology Bo por yama nan na number di telefòn shete ocho seis 33, 33, bo ta haña Sophie i Diego, sonrisa riba nan kara, nan ta drecha bo iPad, nan ta drecha bo telefòn, nan tin diferente asesorio pa tur tipo di telefòn. iFix Technology, Mister Sweeper di Mister Jerrion ta ofresé bo Bo mashin di bari kaya, limpia sofa, tapijt, stoel, nan ta laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud veldnan di yerba artifisial, nan ta limpia den ofisina, servisio di kap ploeg tambe nan tin, nan ta limpia kantu di kaminda, mashin pa limpia Kolkezuiger, ke esun ta zuig asina ke bai ku tur shushi, ku yerba, ku blachi, ku tur kos. Nan tin esun di limpia outo, nan ta importá produktonan di limpiesa tambe ku bo por haña serka Mister Sweeper. Nan ta situá na Kaya Pos di Amor number 22. Yama nan tambe na e number di telefòn shete sero sero, sero nuebe, 53. Obersi Group. O Bersi Group di Boneiru ta situá riba Kaya Grandi, telefòn shete unu shete, ocho shete kuater unu. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopia, tambe nan ta pone bo potrètnan riba Avir i tambe Adri. I tur esaki nan ta hasi pa bo. Nan tambe nan ta vergroot bo mapa di kas i plastifiseer bo mapa di kasnan tambe. O Bersi ta ofresé bo diferente kosnan ku abo mester, ta djis bo tin ku pasa serka nan na Kaya Grandi 72 Òf yama nan na e number di telefòn shete unu shete, ocho shete kuater unu. Pa bo karga nan ta un lugá bo tin ku bishitá na Boneiru aki. Rocarga Services Boneiru. Hendenan ki ta trese bo karga no dirèkt Boneiru. Mi kuenta ku karga pasa na tal pais el a keda pegá einan pasobra un tin barku pa sigui bin Boneiru òf mester kambia container. No. Hendenan ki ta traha serio, desente. i organisá. Ke men di buska bo karganan hasiendo uso di Rocargo Services Boneiru. Nan number di telefòn ta shete unu shete, seis sinku sero dos i nan ta keda na Kaya Industria number diesdos. Rocargo Services Boneiru. Mira ki nochi a yega studio trempan pero el a pasa na Omira tambe prome ke bin studio. I den toli kuminda di Omiron. Bengo den bla de Yorki. Ai e e. Ante ayer bo a dal lomito, ayer bo a dal lasaña, awe bo a dal E Yorki. Ke funchi hel hel. Aha, ok, awe nan. E homber ta echa baina si. Ken? Omar? Esei ta na Omira, no a chebe hasi, no a chebe bisa boso antu ku a kaba. Mira ki awe nan tin kabritu stobá, nan tin pork chop òf pork cutlet, nan tin bami krioyo i tur ta wòrdu sirbí ku sea aros, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, berdura bèrdè bèrdè herebé òf salada bèrdè tambe. Bo ta haña serka hendenan di hendenan di Omira. So nan kome na Omira pasobra bo ta bira un dia mas yòn. Tambe nan tin tambe nan tin e yorki ku nos nochi bisabi tambe nan tin. Anto si anto si bo no por yega na Omira nan tin e servisio di delivery tambe. E number di telefòn ta shete nuebe seis binti ocho binti seis. Bo ta yama e number ei, nan ta trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Ke men di un kos si, bo tin ku paga si pende ku ta tresel e pa bo, bo tin ku dunel e algu, anto ku ora paga e kuminda tambe. Esei ta na Omira. Shownan kome na Omira, paso ora bo kome na Omira, bo kara ta lanta un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ti te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Germany. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santali vra vra vrum vrum. Are you ready to dance? Zondag 5 oktober. Het Mega Classics Legend Event. Grand Windsor Ocean Club verandert in één groot muzikaal tijdperk. We starten om 3 uur met niemand minder dan DJ José. Internationaal gevierd met een sound die je meeneemt van de catamaran parties van Ibiza, Mysteryland, Dance Valley tot aan de clubs van Amsterdam. Om 5 uur start ons happy hour. Met 2 uur lang de lekkerste drankjes met beach vibes. En dan This is Ben Liebrand in the mix. Ben Liebrand live op het strand van Bonaire. Een legende achter de draaitafels. Zondag 5 oktober. DJ José en DJ Ben Liebrand. Samen tijdens het Mega Classics Legend Event. Grand Windsor Ocean Club. Mis dit niet. Chip of swipe, i dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe, tur montante. Tur montante. Chip of swipe, i dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Caminda, swipe no tin nodi cash, o tin cu chepe. Chip of swipe, i dal bo smile. Di MCB. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta pa nada cu Boneiru y Antia, pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi y chikito, e radio cu semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, y hunto Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps dos di october. Ya caba nos ta come e di dos dia di luna dies, luna di flor, luna di gracia. Ora nos ta chikito nos ta canta e cantica ei, Luna di october, luna di flor, luna di gracia yen di splendor. Nos tabata canta es cantica nechi dushi. Anto mi wela ta sinta den su stoel di zoya, haci rosario mitad di shete, dje telenovela. Nos tur bay drumi. Bay drumi sosega bo curpa si. Awor ki nos tur ta bay drumi so nos tin cu wak noticia, nos tin cu wak reunion di Eilandsraad. Y awe nos tin den nos di cerca nos como invitado presidente, fundador, mi sa mas ki mi tin cu yam'e, di PBNO, Plataforma Boneiru Nobo y Autonomo, Dòkter Willem Cicilia, mihor conoci cariñosamente Wempi. Wempi ta keda bo ta chikito, no? Porque curpa ta chikito nan wou Wempi. Yo sa, ocho. Ta keda dura bo nomber, papa Bechi of? No, gewoon riba kaya. Kaya, kaya ta riba bo. Na Boneiru, na Niki Bokoneo. El a pega. Niki Bokoneo pega, si. Te nan, asina nan ta yama bo tur dia ainda? Den, den bo dagelijkse omgang? Nan ta yama bo Wempi, oké. PBNO, balante, bafundé, ku ki meta? Ya, bon esa anochi. Laga nos pone asina aki ku tabata tin un elekshon na na binti binti tres. Korekto. Anto bon mesa nos a drenta den un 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 relashon konstitushonal nobo ku Hulanda na 2010. Oke. Aki na par di dia. Nos a cumpli diescinco aña. Yes, yes, nos a cumpli diescinco aña caba. Yeah. Loke ta cortico. Hopi, hopi cortico. Ta hopi cortico, e ta largo. Pero ki ta pasa cu na na binti binti tres despues di hopi no a ripara cu e e manera con pa handle, con Hulanda ta handle cu nos. Ki relacion, si. Y con nos ta handle cu nos mes y con nos ta handle cu Hulanda. E no ta bon, e no ta kana manera mester ta. Dikon? Pasobra nos no sa kon e manera mas mihó pa hasi i Hulanda tampoko no sa e manera mas mihó pa hasi ku e islanan. Pa tur dos e relashon ta nos nobo, ta buska ta buska ta kon ya oh. Sí, nos a keda buska, buska i naturalmente nos tur tin nos, laga nos bisa e herensia di pasado. Herencia di pasado ta cu nos tabata tin un Antillas, anto den Antillas ey nos tabata goberna den un estado manera federal, pero ya nos tin nos Eilandsraad cu nos gezaghebber y e tipo di cosnan aki, pero e manera con nos tabata goberna prome cu dies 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 nos a sigui cu e herencia ey, nos a copia anto nos a sigui, pero kita pasa e no ta funciona. Pasobra ki ta pasa hopi hende ta acostuma cu e palabra politica cu nifica cu nan mester haña nan cos of ta via di correment di campaña, nan ta paga luz, paga awa, mi mes a pasa den dje tambe, un sa abo tambe a pasa den cos nei, frigidaire cu pagamento di Cuenta di awa cu luz cu tur e tipo e cosnan ey. Tabata nos politica tradicional. Ta e politica tradicional cu no mi no ta bisa cu e ta malo, pero asina asina e e spiritu di tempo tabata e temponan aya. Pero poco a poco nos a progresa progresa pero kita pasa ora nos a drenta dies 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 a ripara cu nos a sigui cu e tradicion. Mientras tanto cu bo tin Hulanda awor aki hunto cu bo. Anto e kosnan ei ku tabata pasa ku nos den Antillas Hulandes, tabata pasa na Hulanda tambe, pero hopi aña pasá. Ja, korekto. Hopi aña pasá. I nan a sigui kana, kana, kana bai bou op un manera pa handle tur e situashon aki, pero nos a keda pará ketu. Ke konsekuensia tabata ta? Konsekuensia ta ku bo ta haña ku gobièrnunan no tabata stabil mas. Gobièrnunan ta bin sinta, bo ta haña oportunistanan ku ta drenta. Nan ta forma gobièrnu pa haña kos, pa haña tereno, pa bende tereno, ku tur e tipo di kosnan ei. Òf kibra gobièrnu tambe, pasobra ta permití nan, si bo kibra gobièrnu mi ta haña un kos, bo ta haña un kos. Tur e kosnan tin. Anto tin ora bo ta keda spantá kuantu mi mi no tin naturalmente prueba, pero mi ta tende ku sènnan brutu ta kore, riba 100.000 tin ora ta kore. Anto mi kasi mi por kere e tipo di kos. En feite un pais ku tabata kombertí su mes den un pais korupto. Esei ta e palabra. Sí, sí, sí. Anto korupshon ta e ta kibra un pais. E ta kibra un pais, anto e ta e ta limitá e servisio ku bo tin ku duna na e pueblo. Korekto, sí. Dus ora i asina nos a kuminsá, nos a chumboká, nos a bai, nos a bin i nos a yega na 2017 i. Bai no, bai no, i ta paki. Sí, na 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 2017 nos a yega na un punto. Si nos ke duna Hulanda konfiansa. Tur ta papia pareu. Ya, awor si. Si nos ke duna Hulanda konfiansa. Nos a yega na na 2017 kaminda e sekretario di estado Knops a disidí tene ki nos por sigui asina. Ta ta basta. Despues di tur e gobièrnunan ka kai, ka drenta, ka kai, ka subi, ka. Tur sorte di di forma, no kòrda ta na e Sí, laga nos pena komprendé. 2011 a drenta gobièrnu rood wit blauw, ku tabata kòrá Bijkerk, dus demokrat Bijkerk i Benito. Esei a wanta segun mi dos aña. Santana ta tumb'é, ta sigui ora e gobièrnu di UPB Santana te na 2015. 2015 ta drenta eigenlijk tres tres tres, demokrat, UPB i MPB ka bin ariba, ta forma prome patia, UPB ku Demokrat, esei ta kai despues un aña segun mi, djei ta bini e konosido temporada di hinka steker saka steker, di mi amiga Nunu ta bin aki ta us'é aki us'é aya, en un instabilidat total. Anto e bèrdat den e periodo na 2017 Knops ta bini ku un idea di bestuursakkoord. E ta e ta grijpen den e sentido. Sí, el a bin ku ku e bestuursakkoord, pero el a pidi nan ta yama un konseho, nan ta yama un voorlichting. Di Raad van State. Raad van State. Sí. Mi ta tene ki Raad van State, por fabor, duna mi un konseho kon mi por handle e kon aki pasobra e ta kumini nos, e ta kumini e islanan, e ta kumini kumini Hulanda, no ta kumini yu hende. No. Dus duna mi un Ta un un víktima tin ta pueblo. Ta e pueblo, ta e pueblo di Boneiru, sigur sigur, pasobra e pueblo di Hulanda ta asina grandi ku nan ta sinti e tipo di kos ei. Enton ora ora el a sali na 2018, 2019 a sali un bunita voorlichting kaminda nan ke bai traha a base di konfiansa. Ja. E konfiansa ei, bo tin mas konfiansa aki, konfiansa otro banda, anto. Di lechi. E e funshon di Rijksvertegenwoordiger lo desparesé, unda ku ora tur tipo di kos tabata tin. Anto aba ora ku e Raad, e voorlichting Raad van State a sali, e ora ei bo ta haña bo kabinetsreactie, e reakshon riba kabinete riba e konseho di Raad van State. Anto e ora ei nan a duna nan konseho i e punto mas importante, òf ya mi ta yama e punto mas importante, un di e puntonan ta ku E funshon di Rijksvertegenwoordiger no no t'ei mas. No, Nan a bai di akuerdo kuné. Otro punto mas ku mi ta haña hopi hopi bálido, pero nos mes atrobe ta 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 bòm kos, ta ku nos miembronan di Konseho Insular lo bai subi di di shete. Nuebe, nuebe. Di sorry, di nuebe Bai en prinsipio, segun mi, te diesinku. Pa lei bo por a bai te bintiun. Si bo kue, te diesnuebe, te si bo kue ko di gemeente, pero oke. Te diesnuebe. Te diesnuebe, si. Te diesnuebe. Anto, Pero na bai te na diesinku, si. Nos tin derecho riba diesnuebe na e momentonan aki. Korekto, sigur, sigur. Pero kiko nos politiconan hasi? Nan a bisa, no, no, pero no tin suficiente politiconan aki na Boneiru, no, nos ta, no, lag'é na djesun. Correcto. Ke men nan mes ta corta nan ala. Nan mes ta corta nan ala, nan mes ta minimalisa e e democracia cu nos mester tin. Pasobra kiko nan ta pensa? Nan ta pensa, no, e e shete of e nuebe mes ta bon, pasobra mas chikito cu ta mas miho pa nos. E bolo ta mas gordo, pa parti. Vele varkens maken de spoeling dun. Sí, pero, pero democraticamente mira, es, esei ta un echt. E ta den verhouding. Un cuchú den lomba di democracia. Di democracia, sigur, sigur. Nan mes, cada bo politiconan mes a dicidi esei, nos a dicidi esei. Sí. Ora ya, ki, ki Hulanda ta bisa, oké. E ta, e ta sigui boluntad di pueblo. E ta lag'e na djesun. Anto djesun e otro periodo e a bira djesinku, despues djesinku mi kier sa te na binti piko. Ora nos tin sinkuenta mil ku nos tin derecho kisas riba bintishete miembro nos tin ora nos tin djesinku. Ban komprende, ban komprende, ban komprende. Pues esei tabata un punto ku nos mes nos no konosé nos mes un forsa. Pero anyway esei ta un di e puntonan ku nan a negoshá òf ku nan a konsehá. Anto naturalmente ta tin hende pida pida cos na manera CFT tambe ta un parti hopi importante. Anto CFT na bin cune, anto mi ta corda den den cuminsamento ta tin hopi resistencia contra CFT, pero CFT a traha den un tal forma cu nan a structura nos nos financia Maneho financiero. Financiero. Anto awe, ayera ne bo ta wak cuanto bolulu tin tocante e asunto financiero di Boneiru. Correcto, si. Pasobra nan a laga tur e cosnan bai atrobe, nan a laga nan slack bai atrobe. Si. Anto esey ta e peligro cu cada bes nos ta, nos nos tin manera nan ta mey hulandes un borging, nos tin borging di cierto cosnan. Pero anto tabatin mas cos naturalmente cu ta tin cambionan, pasobra e e e Colegio Financieel Toezicht ta bai baha gradualmente Ok, ta baha. pero kiko segun bo tabata tin tras di henter e cambio? Ba, laat mi bai tiki bek pa nan nos dos comprende otro bon kada riba e mesun liña. Na momento cu a dicidi cu mester duna Boneiru un status, a duna e status di entidad publico, dje a ancr'e den constitucion, mi ta bai papia hoki cu referendum un rato, a ancr'e, anto E autogobernashon dje isla tabata bastante limitá. Den e sentido, e ta limitá ku e no por hasi nada, pero e ta limitá di hopi toezicht. Bo tin CFT, bo tin RV, i bo a sinti nan por fia, e gemeente si por fia. Dus poko poko bo a sinti ku ta e tendensia pa duna mas autogobernashon na e islanan. Dus por ehèmpel, si mi ku e CFT, awor ki si bo por fia. Sí, sí. Toezicht ta bira menos strigente. E RV ku tabata un interbestuurlijke toezicht, pasobra nos ta muchu grandi pa ta un gemeente, muchu chikí pa ta un provinsia, nan a usa RV mei mei ei komo un pa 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 watchdog pa Den Haag, rei por deo Sí, nan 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 a hasi asina, pero kiko ta kiko ta e problema ta ku Raad van State nan bisa ku e manera kon nan a duna kontenido No ta na e bon. funshon Di Rijksvertegenwoordiger no ta bon. Correcto, ki debe kita. Bo me conoce e Rijksvertegenwoordigers cu nos ta ta bin, nan ta bin sinta gewoon den bestuurscollege, nan ta keda ferfelá cu nan, nan ta bin sinta den Eilandsraad. Stroba gobernacion. Y mi ta corda ami mes con tempo mi ta griffier tambe cu Eilandsraad mes a dicidi cu nan ke un onderhoud cu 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 RV. Cu RV tur luna, anto asina bo ta duna entrada tambe pa bin keda ferfelá cu bo. Si, si, bo a comprende. Anto un ta vullen in asina aki, anto e otro ta vullen in asina aki, anto e ta bira manera un mandatario, pero e no ta un mandatario. No. Pero e ta fungi como un mandatario. Si. Anto e ta keda cruza dilanti nos, anto Boneiru tin e mala suerte cu taki, taki ta biba. Si, corecto. Men si e ta biba na, na Saba, na Saba, na, Aki ta mira tur cos. E ta mira y scucha tur cos. Ok. Porque nos ta mira e tendencia si Pa respetá i duna mas autogobernashon na e isla, den un sierto sentido. Sí, e tendensia ei ei ei. Pero ta nos tin ku yené bo. Nos tin ku yené, anto nos no ta yené sufisientemente i asta tin ora nos ta duna Hulanda e kosnan bèk. Pero, ora bon, e henter e laso direkto aki a wòrdu konstruí bou di un nòmber ku nan ta yama sui generis. Sui generis signifiká ku tur loke ku nos por hasi, Nos mes. nos mes ta hasi, anto tur loke ku nos no por hasi, nos ta laga e e Hulanda hasié. Pero den práktika, e sistema hulandes di gobernashon ta hinká den otro ku mester tin koperashon nochi. Mester tin koperashon. Si no tin koperashon, anto e kos No ta kualke funshoná. sistema bo pone i lanta i pone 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 e no ta funshoná. Anto e problema ei nos tin aktualmente na Boneiru mas òf ménos. Ok, mi ta bira riba dje. Pero es pa ta eigenlijk bo ta splikando dikon bo lanta PBA no. Sí. Sí, bo a lanta basá riba henter e desaroyo estatal Sí, sí. Ora mi a splika nos a bula diesnuebe. 2017. Diesnuebe, bia riba. I ora i despues ku e gabinete a duna su su kabinetsreactie, a bin e ora ei ku ku nan ta yama e tipiko centro un stappenplan. Despues stappenplan ora ei nan ta werk e uit, anto ora ei bo ta kuminsá voer uit. E kuadro ei tambe bo ta haña bo bestuursakkoordennan. Korekto, si. Anto ora ei esei ta ilustrá. algo ku nos tin ku traha huntu. Korekto. E bestuursakkoord ta ami ta disidí na Boneiru kiko ta mi nesesidatnan. Mi ta papia ku Hulanda, Hulanda ta wak, nos ta wak, nos ta kombiní ku otro, oke, nos ta bai drecha armoede, nos ta bai drecha kiko, kaminda, etcetera, etcetera. Asina e mester funshoná. Pero, manera mi a bisa awe, e herensia ku nos tin, ku mi no sa kon kon bo por yam'é, ami ta bis'é Antillas Hulandes, pero tin sintimentonan kolonial tambe ta ta hasi esun ta ei ku ta bisa ku no. Automáticamente nos ta bisa no. Automáticamente nos a cuminsa pusha contra e hulandes. En bes di coopera nos a cuminsa confronta. Nos a cuminsa confronta y naturalmente tur e hulandesnan cu ta bin riba e isla aki nochi nan ta bin biba, nan ta bin cu nan cachonan, nan ta bin cu scooter, nan ta bin cu. Cu pushi. Cu pushi. Y e cosnan ey cu cu e boneriano a cuminsa sinti su mes un tiki. Si, pusha den hoeki. Perta den hoekinan aki. Anto esei no ta yuda e sintimentonan tampoco, no? Anto e sintimento ei, anto ri e cos ei ta crea un tipo di, un tipo di enemistad. Anto bo ta hañ'é tambe den politica e ora ei. Anto nan e ora ei no ta bai coopera mas cu cu e e gobierno hulandes pasobra e pueblo no ta sinti su mes Comodo. Comodo, etcetera, etcetera. Y e parti ei. Nunca nan no tackle. Laga mi bisa asina, tin tin dos tin dos coriente. E coriente cu no tin no tin nada di haber cu Hulanda y e tin e otro cu kier tin di haber cu Hulanda pero cu coopera cu Hulanda cu ta yuda e ora ey e pueblo tambe di e manera ey. Dus e cada bes bo ta haya e un coriente ta riba despues otro ta abou y asina bo ta bo ta sigui esey. Anto. Pero esei ta stroba bo di krea un vishon riba término largu. Korekto. Hopi bon remarke esei ta. Anto na binti binti i tres ami a subi lista di di UPB. Anto ri bon esa Monchi tambe a aktivá un bia mas atrobe i nos a analisá wak nos tin nos tin derechonan komo ku nos ta laso direkto ku Hulanda, pero e derechonan ei nunka no a wòrdu bringa p'e i optené. Nan a laga nan gewoon verwaarloosd i nan a sigui moe esaki e politica ku mi ta bisa bo awor ei bai Bringa ku otro, si, si, si. E tipo di kos ei. I ora ei nos a no ma ma Boy a pidi mi pa mi bin yud'é pa nos strukturá algo i pa nos bai Hulanda atrobe i kuminsá negoshá e kosnan. Dus basá riba ora evaluá loke nos nos ta eksperensiando den e dies aña, dies sinku aña, pa bolbe pone e kurso òf e rumbo. Sí, sí. Bolbe pone e barko den e direkshon ku e mester ta e ora i pasobra e derechonan ku nos tin ku pueblo di Boneiru tin tin derecho riba dje no a wòrdu optené. Entonces esei ta pone ku e pueblo no ta sinti su mes E ta sinti engañá. E ta sinti su mes engañá. Usá. I usá i tur e tipo di kos ei. Ya. Pasobra nos a subi, nos a subi e lista i nos a kompilá, a kompilá un programa di di koalishon, òf no koalishon no, di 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 gobernashon, si, partido, si. Promé despues el a bira un koalisi, un koalisieakkoord. Si. UPB ku MPB a bai traha huntu. Si. Nan a drenta gobièrnu. Ora nan a drenta gobièrnu, e e e parti di e òf e koalisie akord, e akuerdo di koalishon mester ta wòrdu tradusí den un programa di gobernashon. Korekto. So mester ami ta un hende di proseso, ami gusta proseso. Si. Mester di di gobernashon. Anto nan a lag'é over ei ora ei pa UPB hasié. Ora nan a laga pa UPB hasi esei, UPB no hasi nada. Ma como digo? E cos a keda bira, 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 bira. Lunas ta bai, anto esei tampoco no ta bon, pasobra bo mester tin un programa di gobernacion cu a wordo acorda door di bo Conseho Insular. Correcto, si. Bira, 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 bai, bira, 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 bira. E, e otro coriente. A cuminsa lanta. A, a cuminsa lanta. Ante coriente aki banda no, no, no ta haci nada. UPB, cu ta e arquitecto di lazo directo cu Hulanda, no a cuminsa pusha bek. Pusha bek, al contrario, nan a habri man, nan a laga Al contrario, nan a bay, nan a bay, nan a, nan a bay hasta modelonan di autonomo. Si, si, nan a bay busca yen di cos cu tipi cosnan yen. Anto, y nan a, nan a desvia e ora ey for di e. E liña di UPB, of e liña cu, cu sa. UPB, anto, nos. Ami ku boy nunka mas no wòrdu yamá pa gobièrnu. pa nos por ta sigui handle e tipo di kosnan ei pasobra outomátikamente si nos ta ta envolví profundamente den e e akuerdo di koalishon e firmamentu i tur e kosnan ei outomátikamente bo tin ku pidi mi pa mi por kompilá e programa di gobernashon tambe. Korekto, si. Awor ne, nos no tene nada mas, nunka mas, te dia djawe mi tene nunka mas, gobièrnu a kai tambe. Si. I nos no tene nunka mas. Loke ta un, loke ta un indikashon klave ku partido UPB a desviá for di su rumbo. No loke James ta pretendé ku e no a desviá. Ya, ya, James ta pretendé ku nan no a desviá, pero proba mi, proba mi ku hechos i komportashon Si, ku bo no a desviá for di. Bolte, abo ta akusá, dus abo tin ku, abo tin bewijslast. Dami dos elemento, tres, ku bo ta bisa, ey, riba esei nan a desviá. Bo, nan a bai Alan. Nan a bai Alan. Ki bo ta ki bo ta bai hasi Alan? Bo tin un, bo tin un proyekshon kaba kon e laso direkto mester wòrdu Yená. yená. Pero ki bo ta bai hasi Alan? Alan ta un un otro sistema, un otro tipo, un otro sistema ku no ta kuadra esun di nos. Naturalmente bo por Tuma nota di dje si, pero e e no ta cuadra cu esun di nos. Number dos, tabata tin e e mocion, bo ta acorda di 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 mei binti binti tres. Correcto, cu unanimamente a pasa. Unanimamente, unanimamente a pasa caminda nan ta bisa cu constitucionalmente cambionan cu sin Eilandsraad no por tuma decision. Con nan masha grandi cu y e cos straño cu nan a pone den e mocion. E mocion cu ta Partido Democraat a trahe, anto su hendenan a trahe, anto UPB bay sostene. Awor si si bo tin e vision di di UPB claro bo dilanti, Bo no ta bai sostené algo asina. Ok. Tin un par di kos mas ku mi ke bo puntra pasobra hende mester konosé su historia. Anto e ta aki ta bai pa ataká UPB pero ta kosnan ku a hala mi atenshon. Nunka mi no a trese nan pasobra mi no ke drenta den partido su politika interno. Pero ora e ta afektá politika general si mi ta alí. Riba lista di partido UPB tin dos persona. Un ku yama Benito Dirks, un ku yama Yona Chirino Felida. Benito Dirks pa definishon tabata pro un Boneiru outónomo, ku su partido, ku su movimento Awor te Ora, sostenedor di Dama Balente, etcetera etcetera. Yona tabata den e komishon di djasabra di e referèndum di 2015 ku tabata na fabor di sí, no di no. Sí laso direkto. Sí laso direkto, sí e manera ku ta yená ta di akuerdo kuné. James a propagandá no. El den Rincon el a haña masha hopi voto pa no. Ta dje nan a kuminsá puntra mi mes ta unda nos ta bayendo? Un ta ranka e kabuya aki, otro ta ranka e kabuya aba. Dje a bini Ramosito Cubo ku bo ta bisa, mi ta papia di UPB, architekto, ku Tambe ta bisa tene cos que no ta bayendo den caminda di tara. Si tu mes ta mak mei cu su brasa cu cu malesa etcetera. Cu a bisa e cos cu nos ta den cu ta tol e cos cu nos a pinta na 2004. Correcto, si. Dus de facto los for di UPB ta henter Boneiru a perde rumbo. Si, si henter Boneiru a perde rumbo pero en general, vamos pone en general, si bo wak UPB semper bo ta pensa arkitektonan di laso direkto i bo ta asumi ku nan no ta, nan no ta. Maske nan desviá ta purba trese bek den e konteksto di nan. Aunke nan tin nan popshinan, bo ta bisa miembronan di Konseho Insular, etcetera, etcetera. Bo ta asumí ku e barko ta keda e rumbo ei fiho ei ku a wòrdu poné den den kuminsamentu. Sí. Pero bo ta ripará ku e pòpchinan no ta no ta move a sinkronisá ku loke e e ideal di e partido ta. Esei ta unu. Number dos, bo tin. Bo tin James Kroon tambe ku ku tin ora ta aki, tin ora t'ei i tur ku den e akumulashon di tur e andantenan di e frakshon di UPB òf di partido UPB mi sa kon ku bo bis'é a indusí ku Ramosito Boy despues hopi tempu a disidí bai radio. Anto. Na manera nan ta bisa popularmente, bati James su kabes den otro. Sí, Sa el a bati James su. Anto, e ora ei el a el a bisa ku rason den aki, ya bos a bandoná e rumbo, bos a bandoná e ideologia, anto e ora ei bisa kiko ki direkshon boso ta den momentonan aki. Of pa mas fásil, James a bisa, No, pero nos no a bai, nos no bai, nos no desviá un kaminda, nos a keda den mesun ruta. Pero e hechosnan ta prueba segun bo ku tin desviashon. Tin desviashon pisá, anto rei e kosnan mester wòrdu korigí. Awor, nan mester wòrdu korigí lihé pasobra binti 25 a kaba, binti 26 bo tin ku kuminsá prepará pa elekshon. Oke, awor ayera mi kere tantu ayera mi ta mira un invitashon di partido UPB ku dia dia dies djasawa ta tres, si mi ta ekivoká djasawa ta tres o si? O ta kuater. En todo kaso dia dies ta invitá pa evaluashon dje sinku aña. Si, si, ami tambe haña un, no un invitashon, ami a. Wat wat tabalesé? Mi a wòrdu. Ke mi awor UPB ta bai evaluá dje sinku aña, dus eigenlijk loke Ramoncito a pidi. Sí, anto riba mi ta haña e ta un coincidencia si mi sa si ta un coincidencia cu ta despues cu Ramoncito boy a papia nan nan ta cuminsa haci cos. Ok. Pero yo bo sa nunca No, con ok. con bay. Bon, awor bo mes bo mes opinion como PBA no. Na 2004 nos a haci uso Pa no no final, nos a hasi uso di nos derecho sagrado di autodeterminacion, Antillas ta bay kibra, mester a scoge rumbo nobo y a tempo a de Boneiru a determina un lazo directo sin tabata a yene den un structura estatal, gewoon nos ke ta direct cu lan. E lase a wòrdu yená komo entidat públiko primeramente, dus a instituí Boneiru komo entidat públiko al artíkulo 134 di Konstitushon i na 2017 a du a pone ankr'é den Konstitushon mes. Promé tabata e modelo sui generis manera bo a yam'é, anto dje a ankr'é legalmente den. Sí, sí, sí. E ora ei ke men ainda Boneiru por keda usa su outodeterminashon. Esei ei tin diskushon, laga nos komprondé otro bon. E nivel di outonomia, di outogobernashon ku Boneiru ta tin den Antias e tin e mas. El a pèrdè. Den den Antias e énfasis ta riba e islanan. Anto e gobièrnu sentral tabata ehekutá loke tabata, e kon ta bisa, limitatief nombrá den Erna artíkulo dos a. Aki el a bisa, manera bo a bisa korektamente, nos ta repartí e tareanan pa gobièrnu sentral, gobièrnu Den Haag un par, sobrá ku no ta riba e list tur ta di gobièrnu di Boneiru. Korekto, si. Asina, asina e ta, tòg? Si. Oké. Bo ta, bo PBNO ta satisfecho ku e nivel ku nos haña di autogobernashon e momente ku de de facto e pi e pida ke tin pareu ku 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 Antillas ta ku bo bo mester koperá ku Den Haag riba bo tin medebestuur. Bo tin ko ko-goberná ku Hulanda. Bo so por goberná. No, bo so por goberná. Oké, e nivel ei ku nos haña di autogobernashon, di outonomia ku bo ke yama asina. Pa PBL no tabata e nivel ku bosan a ferwagt? Bosan tabata sa ku ta esei ta e nivel? No, p'esei nos a lanta PBL no tambe pasobra e nivel òf laga nos bisa e derechonan ku nos tin no a wòrdu no ta wòrdu no a wòrdu. No, esei ta otro kos, esei ta derecho. Mi ta papia promé dje nivel. Derecho, por ehèmpel, por ehèmpel, mi por, laga nos p'e nan komprendé bon ku bo tin derecho riba igualdat sosial. Sí, sí. E ta un derecho. Pero e derecho ta ta bará tambe Sí. na na bo na bo na bo nivel di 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 gobernashon. Di outogobernashon, oké. Sí, sí, sí. Pasobra mas mas derecho bo tin, ke men mas bo tin di Mas bisa. mas responsabilidat bo tin. Mas responsabilidat, mas kos, etcetera, etcetera. Pero, Nochi, E nivel di outonomia ku nos tin solamente ta dependiente di bo di bo poder òf kon ta yama e bisa bo Outoridat? bo wil bo bo Boluntat? bo boluntat pa koperá. Esei ta un kos hopi importante. Splika esei bon. Laat me expliqué pasobra. E ta bon importante. Ben Oliana, director di Fundacion Cas Boneriano a bin cu un masha bon. A mi ta ins cu e por a bia be yama by the way pronto recuperacion p'e el a hañe den un problema di malesa ke mester haci un operacion urgente des mester e por ta ta. Ah no, mi ta Pero mi bo tin razon el a el a bisa ke ta bandona su historia colonial pa e mira e interes grandi di di falta di cas. Si. Anto kiko kiko esei a a trese kuné? Esei a trese kuné ku ku el a sakrifiká su pensamentunan ku nos a heredá, no? Sí, korekto. El a sakrifiká e pensamentu ei pa ku e bienestar general di e pueblo. Korekto. Esei ta un gran kos, bo sa. Mi ta, klaro, mi ta respet'é. Ta un gran kos. Awor, naturalmente, mi ta nombra e asunto di di e huisvestingswet bes ku tur e kos. Woningwet, wet. E bo sa, e ta un tiki bruhá den otro Sí. kuné, pero anyway, loke ku a sali for di esei ta e kaminda ei ku nos mester kana pa. Pèrdè bèrgwensa bo ke men? Perde e berguensa di ku bo ta. No perde berguensa pero nos tin ku bai dilanti. Nos tin ku bula riba nos over nos schaduw heen springen. Nos sigui bai. Si nos keda pegá den pasado anto e ta bira un problema. Anto no ta problema pa nos tambe no. Laat mi splika bo algo no. Si bo wak e historia di mundu bo tin. Bo tin yen paginanan skurnan ku a tuma lugar den den mundu. Bo ta haña ku e pueblonan ta ta konkistá pueblonan, ta mata otro na Oropa nei ku tipo tipo di kosnan. I a bin na un dado momento tambe e asuntu di sklabitut ku tur e tipo di kosnan ku Ku no ta originá akinan pero ta originá na Hulanda. Anto na Hulanda, na Oropa, ta e paisnan europeo nei ta a echa e baina Sí, ei. ta nan a krusa laman. Ku nos ta ku ku ta tin esklabo, ki kiko no a krea henter un asuntu aki banda nan. Pero ki ta pasa? Nan a keda ku nan herensia di imperialismo, laat ons poner asina, di gaya konsista, i nos a keda ku nos sintimentonan pa ku e paisnan europeo ku a bin echa baina aki bara. Anto e dos kosnan ei a e tempu a pasa, pero nos mester sòru e ora ei pa nos por papia tokante esei, komprendé otro, anto asina ta úniko manera pa nos bai dilanti. Ma ma ta esei ta eigenlijk e lucha grandi na mi rato di rekonsiliashon. Di pordoná, di pordoná, di lubi, no lubidá, pordoná, pero tambe com, nan ta pidi kompensashon, pasobra manera un hende bisa hopi hopi skèrpi, ami tabata víktima di e e e e situashon di e tempu, pero abo, lami usa abo rato komo e yu di europeo, abo ta e heredero di loke bo pasadonan a kita fe mi. Korekto. Abo si a bira multimilionario, abo a keda atras. Korekto. I te ainda Te ainda te e te. Paisnan ta grandi. Si, poko e Afrika ainda, ainda Afrika ta keda pober, anto ok. Bon, pero bo a komprende bo ponensia. Keda pega einan no ta hiba nos dilanti. Nos mester tin un forsa di tur dos banda ku nos ta bisa tende, el a sosode, nos mester koperá ku otro na bienestar pa nos ban halsa nivel di bienestar di nos pueblo, di nos tur su pueblo, di nan i di nos. Korekto, si. E ta difisil. E ta difisil, manera bo bisa tur dos banda. Pasobra ainda e hulandes tampoko den su DNA e no a tuma nos komo su igual ainda. Bo a komprende mi bon bon. Sa por sa mi ta komprende. E den su DNA ainda mi ta mi ta su su kriá ainda ta invitá mi na mesa kome kuné. Si, nos un tiki, osea no un tiki skew. E ta dualismo si, oke. Bon, m'a kapt'é bon, m'a kapt'é bon. Pero nos tin un instrumento den nos man, no e instrumento sentimental, emocional ei, pero e instrumento di goberná, di tuma desishon, di manera mi ta bisa wende ayera, kon por ta posibel e Yona a bis'é hopi bunita, su preokupashon no ta pasobra nos no tin sèn i nos no por hasi nada, su preokupashon ta awor ku nos tin sèn anto nos no ta hasi nada. Como den men, pasobra si si tempo cu mi ta diputado nos presupuesto total no yega di shen mil florin, awor cu nos tin un presupuesto di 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 rijk cu nos hunto cu ta tres shen miyon. Ah ya. Ya e e ta un dilema nochi, anto atrobe mi no sa si mi ta corecto si of no, pero mi ta atribuí atrobe na e dos Cosa cu bo a bisa. corientenan cu ta coriendo awor aki. Anto e corientenan cu ta contra Hulanda, lanos pone asina brutomente bisa, ta gobernando awor aki y nan ta haci todo lo todo pa e pa e structura aki no bira un exito. Anto ora bo ta haya comportacionnan manera bo mesa nan ta nan ta haci loke nan ke, nan ta bringa contra Hulanda, nan ta haci kico cu ta Pa e structura fracasa, pa e pueblo sufri, anto pa e pueblo den su den su mayoria dicidi ora cu tene ki e lazo aki. No ta kumini nos. No ta kumini nos. Pero kiko anto ta bini na su lugá? Ami no sa no, si por ta abo sa, pero ami no sa. Mi tampoko no tin. Kiko nan tin den lugá. Entonces esei ta pasando awor aki pasobra tur e bululu ku ta tin den 2010 bin ariba, na 2019 pa 2023 tabata tin un periodo di di gobernashon ehemplar. 2019, 2023 tabata un gobernashon ehemplar di UPB ku MPB no. Ehemplar. Kaminda ta tin komportashon òf nos bisa nan ta koperá, nan ta koperá ku otro, ta tin yen stuurgroepennan, bo ta kòrda stuurgroepennan? Stuurgroepennan ta nada otro ku hendenan hulandes di ministerionan ku hendenan di nos ta sinta i wak traha, wak evaluá proyektonan ku ta kumbiní e pueblo di Boneiru. Esei e stuurgroepennan tabata un un éksito rotundo. Anto e kosnan kuminsá kana. Un di e stuurgroepennan ei tambe ta e asuntu di tene ki rumannan ban drecha nos nos finansa. Anto wak pa nos haña un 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 goedkeurende verklaring di accountant ku nunka Boneiru no ta tin e. I esei a sosodé tambe na binti 22. 22 i 23 kasi otro i asta 24 pasobra el a el a el a keda traha verder den e gobièrnu ku a sinta despues el a keda traha verder. Pero awor ki den 25 bo ta haña un kolapso total. Nos ta na òktober Dies di luna, to segun mi a lesa un kaminda ei, ku e realisashon di e presupuesto di aña aki ta riba trinta di ta 35% no. Korekto, si, asi e ta. Ke men e resto di 65% Bo por gast'é di aña aki. Bo ta gast'é, bo bo por gast'é mas. No. Ke men un goedkeurende verklaring pa binti 25 bo ta bai h'e mas. Banda esei bo ta bezig ta aprobá bo presupuesto di 2026, mientras tanto ni e promé kambio di presupuesto no tin riba mesa ainda. Keme ora bo aprobá e 2026 ei, bo a aprob'é pero e no ta nada pasobra bo tin ku tene kuenta. Ku e kambionan ku di 2025 mester bini. Pasa, etcetera, etcetera, kiko kiko. Bo ta bai hasi kambionan téktiko mester tuma lugá ku tur e tipo di kos ei. I bo tin diputado tampoko ku no sa e diferensia entre kambio di presupuesto i kambionan tékniko den e presupuesto. Si, bo a komprendé e diskushon. Unda nos ta bai nochi? Bo a komprendé. Promé, promé bai ku esei, oke. Awor mi tin un, bo ta sinti tambe un spanningsveld, al menos pa mi, entre e diskushon outonomia, outodeterminashon, ta yabando Autogoberná pa pueblo, pa pueblo haña su loke e tin nesesidat di dje. Mi ta mira un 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 gap. Mi ta mira asina tantu probleem dossiers riba mesa ku no tin solushon. Mi ta kue esunnan ku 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 nan a bini den pasado. Mi tin rotonde ku ta un probleem dossier ku ta para einan sin kaba. Dus ku si tiende a horta, mi ta bisa pordoná nan, bai buska nan ku e nan sera ku bo ke. Pero ami komo pueblo tin derechi di tin un retorno drechi, no loke tin einan. Bèrdat si òf no? Oke. Ambas skol pará sin ta hasi nan, sin ta kaba. Ku ta mester a bai duna un servisio. Oke. Nos tin e e e e esun di dragstrip tambe ta pará. Nos drechament di kamindanan a stanka. Nos tin playa di piskadó aki, fe aprel no bati un klabu na dje drechi ku ta kosta sèn, ku ta kosta miyones. Nos a kue nos RNO plam'é den sinku edifisio. E A hasi pa mi, pasobra mi ta hopi seka di hopi hopi ambtenaar. For di direktor, tende bon ke mi ta bisa kinan, for di direktor di tur e RNO-nan, di tur e direktoradonan, te e señora ku ta hasi limpi ta na peliger pa kai será. Den tur direktorado. Pasobra nan ta fraudegevoelig. No tin interne control, un tin proceso, un tin nada. Hendenan ku ta riba nivel abou den den un direktorado tin akseso na konosementonan ku ta sali asta pafó di Boneiru. Ta nifiká ku nos ta nos ta nos ta nos ta pone henter nos ámtenarenkorps ta na peliger. Sí, pero mi a komprendé ku nan a hasi un un. Nan a waarschuw nan tocante e asunto di e e e asuntonan di caminda Glenn Thodé ta. Si, si, e klokkenluiders cu esey. No klokkenluiders. Integriteit? Ah, bescherming, wet bescherming persoonsgegevens. Bon, dus tin diferente cos cu ta, mi ta puntra mi mes, nos falta transporte publico, hier bo a tende. Nos tin problem dossier di cas. Nos tin problem dossier di sacamento di tereno. Nos tin un monton di tereno di problema riba nos riba nos cabes. Anto bo a lubida un hopi hende ta papia riba dje. Cual esey? Combustibel. Tambe ta tambe ta na peliger. Tambe ta na peliger. Dus. April e cosnan mester ta cla e tankinan mester ta renoba di tal forma cu no nan ta bolbe haya un un verlenging temporal. Pa nan por hasi, pa nan Ok, por. dus loke mi ke mira trobe, mi no ke akusá ningun ningun hende. Mi pro, mi problema ku mi ta sintá kuné ta kon nos ta bai atendé ku e kosnan aki, ma mi menshoná Selibon ainda, pa nos tin ku atendé pa nos kuminsá kita poko problema for nos kurpa, anto hasi e lista mas chikí. Anto e garantia di stulnan to nachi. Bo lo bida esei? Cual esei? Garantia di Ah, di stulnan. JetBlue tambe, otro vaina. Nos tin si, dus ta un, no, mi, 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 mi problema ta sintá den esaki, awor mi problema ta bin. Si nos no por prueba, anto esei m'a m'a haña hopi skerpi di Yona, Yona trese, si nos no por prueba ku nos ta Kapas pa outogoberná nos mes, outokontrolá nos mes, outokritika i outokorigí nos mes, un no tin otro medio ku un gobièrnu mas haltu ta drenta. Pasobra e gobièrnu mas haltu tin ku waarborg, e tin ku garantisá derechonan di e siudadano, su seguridat di e siudadano, en tin otro choice. Pasobra un ta bai ku e ke mete, pero bo por laga bo pueblo bentá. Ami kier, ami, m'a hasi pregunta i m'a skibi den mi kolumna tambe, segun mi m'a hasi un skibi komunikado di prensa tambe. Mi ke, mi ke pa e gobièrnu aki kontestá, pero ya nan ta kontestá, kontestá no. Na binti 23 tabata tin e e internet Konsultasi. konsultasi di e Walbes Finbes aki. Sí. Kaminda ku e funshon di Rijksvertegenwoordiger lo no tabata tei. No, korekto. Dos aña despues e funshon ei tei atrobe. Dikon? Mi ke puntra e gobièrnu aki dikon el a. Bon, ma amo a splika, mi a mi por kontestá pa gobièrnu. Loke mi a mira den e memorie van toelichting di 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 pone òf mantené i ekspandé, nan a usa Selibon. Nan usa landfill. Cu mi no ta di acuerdo, pero nan ta esey nan usa. Nan di ate land tabata e prueba cu si si RV ta tey, lo landfill su desaster ta mas Si, grandi. ma ma lesa e parti di di RV tambe, pero Ma ta esey nan usa. Pero nan us'e como un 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 nan bisa un voorbeeld. Si. Ya, e ta un voorbeeld tambe, berdad, di mal gobernacion. Si. Tin modo di haci. Pero e comportacion, nochi, e comportacion di nos politiconan Esei a pone ku nan mester a pone e funshon ei bèk tambe, no komo manera e tabata ta eigenlijk, pero komo un check and balances. Sí. Ku mi check ku ta check i Sí. balansa bon pa kontrolá bon gobernashon. Anto nos a faya, nos a faya, nos tabata tin propio i mas gobernashon, awoki nan a kit'é fo'i nos, nan a bolbe kita un pida fo'i nos bèk atrobe i nos a bisa ta ta nos mesun falta. Naturalmente nunca nan ta bay bisa bo cu ta da nan mesun falta, e tipi cos ey, pero esey ta e problema cu nos tin awo. Ok, si bo analisa comportacion di nos politiconan, unda unda bo ta bo ta referi na dje? Na comporta, por mi ta duna algun ehempel cu si cu nan ta den bo analisis. E hecho di aumenta nan salario ta un. Esey ta uno, esey ta uno. No aumenta salario eigenlijk, nan a aumenta salario di e vergoeding di e fractiesnan. E fractiesnan. Haci nan enormemente. Ok. Entonces esey ta un, un. E falta di e dualismo cu no ta funciona. Dualismo no ta funciona, berdad, 100% no ta, no ta funciona. Y nochi mas tanto cu bo ta haña e coalicion ta comporta su mes di tal forma cu awor aki mi no sa ta ken ta colegio ehecutivo, cua ta coalicion o ta cua ta coalicion, cua ta e colegio ehecutivo. Bo mes a a duna un ehempel tambe cu ora cu bo ta. Ora bo a bai sinta wak un reunion di kontra di Selibon aki, bo ta haña ku un di e lidernan di koalishon ta ta pasa aki, pasa aya, pasa aki, pasa aya, pasa aya den e sala. Den e sala. Ku bo ta mina bo dualismo. Sigur, sigur. Abo ta deputado, abo keda sinta einanan. Korekto. E miembronan mester tuma informashon i tuma nan desishon. Korekto. Abo no por bai bisa na kada bes bo ta bai seka nan, no, esaki, esaki, no, esaki, esaki, no, esaki, esaki. Men no tin dualismo mas no, chi. No. Men ora ei Hulanda tambe ta sinta wak e kosnan aki, e ta bisa no, e hendenan aki ta serio. No, ma esei ma, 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 bo tin rason. Pero, pero nan no, no ta bis'é asina pasobra nan ta mas profeshonal ku nos, nan a tuma e. Esun mas fácil ku ta sali bon. Sí, sí, no, ma komprendé. No, pero bo tin rason, ma sinti atras mi a mira mi kon por ta ku un diputado ta baha for di su stul bai papia ku miembro di raad, krusa aki, krusa aya. Ke men e ta duna raad e chèns pa ehersé su trabou di kontrolá i husga pa su mes ku e echosnan ku tin riba mesa ku e por tuma un desishon balansá. Dus, anto mi ta haña ku e presidente pa òrdu di reunion mi si meneer bo ke sa sinta riba bo lugá. Sí, sí, e mester keda Mi por sinta riba su lugá. komprondé ku den mesun reunion ei tambe bo ta tende un un ekspreshon ku de mi tin djes mi tin tantu aña den e e kole e e kuerpo aki sinta nunka mi a mira un presentashon di eiland mi ta puntra mi di Selibon mi ta puntra mi mes si ta Selibon. Pero bo ta bo ta bo ta kon ta bisa aprobá presupuestonan di shen miyon dòler basá riba kiko anto? Ami no por mand'é. Dus bo nunka ta pidi pa bin trese detayes di ta kon pasobra kon por a yega ku Selibon a yega asina leu ku de fakto e ta bankarota? Sí, i enkele ta roga nan a bai roga na na Konseho Insular pasobra enkele nan mester bai kolegio Konseho Insular ta bestuurscollege mester handle e problema ei i informa Eilandsraad. Awoki nan no tin manera Desesperashon. desesperashon. No, nos di vakbond ta mas a stimula nan bai Konseho Insular pasobra bo sa no ta keda kla asina. No ta komprende, entonces e ta un brevet di onvermogen. Sí, oyente bo ta lia. Ya, bondad di nos aki ta papia Alfred, bondad di Wempi. Mi tin un pregunta pa Wempi. Scuchando Wempi, Wempi tin un organisacion, e ta un organisacion politico nobo of ta los for di UPB of esey ta ta publica caba of con e relacion ta cu UPB? Danki. El a puntra e pregunta ku ami ke naci hoy, bo si ta yo ta UPB mi ta puntra. No, no, UPB de alma. UPB del alma. No, wak, ma, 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 mi tin mi plannan, no plan, ma, ma trahe, ma traha e, e tijdslijn, kiko mi mester hasi, etcetera, Sí, etcetera. bo a tende bo si. I na, na binti binti shete, kambionan mester tuma lugá, pa kambia sierto leynan, pa kiko, etcetera, etcetera. E organisashon no por hasié. Dus, Mi ta spera ku for di djawo pa elekshon lo mester tin un partido polítiko ku kier adoptá mi pensamentunan, mi tijdslijn, mi plannan ku mi ku mi a pone fihamente te ku ku na binti 35 lo mester tin un referèndum pa nan adopt'é esei i pa nan traha riba dje. Pasobra ami no ta bai lanta un partido politico pasobra nochi ami ta un pensionado mi ta me coco. Sí. Bo ta lanta un partido pensionado si no? No sé si pero nos tin No un no un di sec osea ami ta mira Dios duna e bida y salud pero ami ta mira bini 35. Bini 35 no ta dies aña mas ta hopi amo. Pero mi tin casi 98 aña. Nos por lanta un partido politico di pensionado si pero e pensioen fonds si cu sponsor nos si. Sponsor no yega. Awor Alfred mi ke bisa bo si bo sa di tin bia historia ta pret no. Na Corsou ta tin un cos cu a la aparecido di PBO ta yama Causa Comun. Tabata tin hende na manera Miguel Puriey, Oscar Castillo y al fin y al cabo e Causa Comun a bira e par Na 93, ora ku keda kibra Antias, sindikatonan a join e, Errol Cova na e tempu ei, Sitek, nan a join e, ku a bira e gran éksito di par di un partido Antias restrukturá. Wempi ta bisa e mes no ta lanta partido, pero si tin partido ku ke adoptá su pensamentunan komo parti di nan programa, nan ta mas ku bon ku bini. Sigur, sigur, sigur. Oyente bo ta liña. Ya, mi ta Alfred un bia mas. Mi ke pa Wendy splika e rason ku for di despues di 10.010 òf algu promé ku 10.010 no tin un gobernashon di un solo partido mas. I kiko ta esei a kousa tur esakinan ku awor aki ta Puro gobernashon di koalishon dudoso, nada no ta stabil mas i si nos ta mira esei i kiko lo tin ku hasi pa esei bolbe bira bèk manera ta tempu ku Ramoncito Boy bèrdat a proponé pa tin e laso direkto ku Hulanda. Danki. Bon pregunta. E ta e ta e ta un e ta un pregunta ku ta fásil pa mi kontestá. Sí, e ta e ta fásil pa kontestá. Kiko a pasa anochi na 2010 ora nos a drenta 2010, sí despues di 2010 nan a kambia e kieswet. Nan a kambia e kieswet anto nan a hasi posibel ku ora bo yega 75% di bo kiesdeler Bo ta haña un asiento automáticamente. Anto esei a wòrdu hasí òf e propósito di esei ta pa no tin un partido mas ku ta ku ta na poder pasobra ora bo ta haña konsentrashon di poder, anto konsentrashon di poder tampoko No ta esun mas ideal. no ta ora no ta ora mas ideal. Pa toma di desishon tin biaha si pero pa guia pais tin biaha e por ta peligroso. E por ta un tiki peligroso anto Mi ta m'a entendí, mi ta komprondé anto ku nan nan ke kit'é bèk atrobe, pero mi por mi por bisa No, bo ta ku tin un shen por idea pa shento. kit'é bèk. Tin un Mi no idea sa pa. kon leu e lei ta. Sí, ta tin un idea pa Sí, kit'é, sí. bèrdat, sigur sigur. Oye, mi mi ta bin, djabièrnè mi ke papia riba esei ku Alfred tambe. So Alfred mester e ta bon p'e bai bèk ora den historia polítiko di Boneiru kompleto, for di 54 bin ariba. Anto e ta bin komprondé mihó dikon Hulanda ta kere den Den e sistema parlamentario nos tin ku koalishon ta mas fuerte pa demokrasia ku un een partijstelsel òf twee partijstelsel. Oyente bo ta liña. Sí, bon tarde, ta Meneer Santana. Kon ta bai? Bo sa, mi ta ya hopi, hopi asombrá de loke UPB en últimos aña aki ta haciendo. E ta bai en contra, manera boso a menciona, en contra de su mes doctrina, en contra de su mes proyecto que nan a trece p'e comunidad boneriano. Awor, tenia un palabracion y a base palabracion el mismo servidor aki en el 2011 a dona UPB oportunidad y el señor Kroon pa adentra e gobernacion dor que nan a saquele. Awor mi a dona oportunidad pa fortalece e relacion aki con Hulanda. Awor mi ta acorda que mismo UPB en e tempo aya E ta hala Ramoncito bo tambe manera Wimpy a trece delante aynan e momento aki pero antes tambe nan a hala un banda tambe. Awor si e hombre ta e hombre ke a trece por ehemplo el doctrina de bay cerca Holanda ban acerca mas a Holanda ba bira ban a bira ke familia boneriano ta bira mas fuerte y ora ke familia boneriano ta fuerte ora aynan bo por bisa otro cos. Ke bo por bisa bo ke ta un autodeterminacion o kico bo ke. Pero tantin e familia boneriano ta depende de favor de politiconan, bo no por pretende ke e pueblo aki pueda a favor pa complacer un politico o varios politicos ke ta en e momento aki en e coalicion ke lo ke kier kebrar e bienestar de familia boneriano de lo ke tin en e momento aki, anto nan kier lleva nos a un desastre total. Mi ta kere ke e pueblo boneriano tin ke ta atento pa no laga, si por si acaso bin un referendo, no laga e hente aki confundi y laba su celebro. E cos aki no ta aceptable. Y a resumidas cuentas mi ta bisa esaki, quien ba sali perhudica ta no hente grande, no muchanan ke tin ke educa pa un futuro de Boneiru. Si nos no ta sigui fortalesé con Hulanda pa nos hubentud ta bon prepará, nos ta poniendo en riesgo ora y si de verdad p'e familia boneriano. Masha danki. Reaccion? Bon, bon, ya. E, Wak, mi ta kere abo a describié hopi mas mihó. Mi no ta, ami ta kere ku Boneiru ainda no a determiná pa su mes su posishon di outogoberná den e relashon. Anto manera bo ta bisa, basá riba e echo ku nos ta pensa, òf gran parti di nos ta pensa a la tempu di Antia Hulandes ainda, de fakto nos tempu i energia ta bai mas, pasobra bo ta mira un haat-liefde verhouding, no? Un odio-amor. Un banda ke Hulanda pasobra e ta un pais rico por yuda nos den tur sorte cos, e otro banda bisa si pero nos mes ke dicidi nos no no ta stop di dicidi pero bo tin cu dicidi bon si. Si, si, anto esei nos yama, nos bisa consenso no? Si. Anto unico caminda pa mas autodeterminacion ta cooperacion. Si. Nada mas, no si. Y bo tin cu y bo tin cu ehecuta. Mi ta duna un ehempel den recurso humano. Si bo ta kòrda un di e señoranan ku asta tabata den mi programa akinan òf ta dirigí mi programa ku ta señora Edwina Molina, na vários okashon a mustra riba e defisiensia di rekurso humano di gobièrnu di OLB. Kaminda ku nan ta atraé young professionals pero ta duna nan kontrakt di tres aña ku ta Un contracto insigur, nan por casi nada, etcetera, etcetera, contrario na RCN, cu ta despues un aña ta bisa bo ta drenta vast dienst of no. Bon. M'a comprende cu OLB ta tin un, un, of tin un maneho establece cu si mi falta un hende den un posicion y mi tin cu busca un hende djafó, e obligacion ta cu banda dje hende mester bini un, un hende local cu bo ta guia Pa ora esun yega su tres aña, esun djaki por tuma over. Sigur, sigur. Ok? Si. Fin di aña 99, m'a bisa tur hende, mi tin problema ku esei, mi ta bay menta nomber di e technische bijstander, pero m'a bisa sòru pa bo tin un komishon si, ku ta pone e tarea di e meneer ku ta wòrdu siñá pa despues di tres aña un komishon independiente husg'é. Pasobra e tendensia ku ta tin tempu di technische bijstand, esun ku mi djafó ta gusta Boneiru. De semper lo e bisa cu mi ta cla. Sí, sí, sí. E ta e ta bini tres aña mas. Bo. Den sector, dus, bo ta, ki bo ta haña? Awor ki por ehempel tin un discusion den onderwijs. Cu na diferente afdeling di onderwijs no tin hende local mas. Ta hende semper di Hulanda ta bini. Anto mi tin nada contra Hulandes. Pero ki ta pasa? E hende, e team ta local. Esun ku ta bin komo direktor ta bin djafó, anto e tim lokal mester gui'é, pasobra e konosé Boneiru. Dus e ta usa Boneiru komo su CV-vergroting. Despues despues di tres aña e ta bai, pero su CV a bira mas riku pasobra el a traha den Karibe tambe. Ma bisa nan mester drei e. Bo mester pone e hende lokal na kabes, anto e tèknische bijstand ta bin komo ondersteuning di dje. Pero bo mester hasié komo un beleid. Ant paso si no bo ta mandando un señal robes. Paso pakiko mi ta bay studia si nunca ora mi mira posicionnan grandi bira abri nunca hende local ta subié. Sí. Sí, e ta, e ta. Señalnan robes bo ta manda segun mi. E ta, e ta un dilema tambe pasobra na na OLB tambe tin e e maneho. Cu un un director no tin mag sinta largo den un posicion. Perfecto, ok. Anto esey tambe ta cuenta pa eiland secretaris by the way, no? Bo tin cu rulere. Bo tin e tin mag keda. Cinco aña o seis aña, whatever, ok. Ocho aña maximal nan tin mag keda, anto un director tambe ocho aña maximal. Anto nan tin cu bay haci un otro trabou. Si, ke bo por ruler si. Mi por manda un director di RNO, pasobra management qualities mi mester. Mi por haci e director di BNO tambe. Sí, sí, sí. Pero e por keda binti aña director di RNO. No, pasobra. E ta bira doño di e lugar. E ta bira doño, anto e corupcion. E ta bira corupto. Of e chens pa corupto. E tendencia di corupcion ta bira sigui mas grandi. Dus e dilema ey nos ta, nos ta, nos ta trahando cune, pero nos nos no ta pone seriedad. Bo wak con e directiesnan, e directienan a plama fe otro completamente. Sí, completamente, completamente. No tin respet Nada mas, nada mas. Un director. No. Esei ta berdad. Mi ta bay sera ke esaki e pregunta aki. Mester bini un diskushon nashonal riba henter nos posishon ku nos tin di Boneiru, un diskushon natural bon organisá, no pa loko, òf e tin ku keda den man di UPB ku a architektá. Entretantu e mester bira un diskushon ku tur gremio ta yuda evaluá Nos rumbo, unda nos ta, unda nos ke bai, kiko nos ke hasi ku nos outo, ku òf e tin ku keda un kos di partidonan polítiko so? Ya, e den, den bo, den bo kombersashon ya, ya bo a duna un, Mas o menos. Laos pone asina, un partido polítiko ta representa e pueblo. Anto e pueblo ei mester geef aan na e partido politico e direccion aki mi ke cana. Correcto. Anto si e haya e señal ei, e ta bisa no, mi ta sigui cana e camina aki. Mi ta ahustá un tiki, mi ta ahustá asina, òf nos ta bisa, no, e koki no ta funshoná, anto nos ta bai e direkshon ei. E tipo di diskushon ei mester bin dilanti n'e momentonan aki. Pero bo mester tin un kuadro grandi sí. Kiko e kos ta? Pasobra mi bo bai diskutí un kos ku mi no konosé, mi sa di dje, mi sa di nada. Esei ta esun mas importante. Mi ta kere ku UPB lo bai kuminsá tambe ku informashonnan, mi ta kere bo bai bisa. Si, bai bisa ku nan ta bai kuminsá. Esei ta hopi importante, pero mi ta ke, mi ta spera ku e otro partido polítikonan tambe hasi mesun kos. MBU nan a bisa na desèmber nan tin òf ta Konseho Insular a bis'é. Mi ta sera ku esaki. Na kuminsamentu bo a bisa un dje kos importante ta konfiansa. Bo estudio ku bo a hasi, mi ta kòrda, konfiansa di pueblo den polítika di Boneiru tabata dri, ben dri? Sí, sí, dri koma twee of algo asina. Kiko ta awo aki? Hesus, el a baha mas. No, kiko bo ta kere ta awo? El a baha un un koma twee. Hopi abou. Hopi abou, hopi abou, hopi abou mes. Anto esei tambe ta peligroso. Mi ta haña ta jammer. Anto bo mes sa, hendenan ta protestando rond, rond, rond di kurpa di di gobièrnu, hendenan ta protestando dor e manera kon e gobièrnu aki ta hasi su asuntunan. Nos hendenan no ta contento dus. Y nan no ta drecha e asuntonan poco pa hendenan bira mas contento. Nan ta restableciendo e confiansa bek. Nan ta restableciendo e confiansa y banda esey bo ta haya cu nos bisa nan ta bezig cu e e begroting, e presupuesto di binti binti i seis, pero nan ta behandele den comision nochi hunto cu e deputadonan sinta eynan. E ta e coy no ta bay. E presupuesto mester wordo behandel den comision. 100%, pero e mester ta un technische briefing. Anto e politica, bo ta pone un reunion publico di tuma decision of di Meningsvorming. meningsvorming da, e nan e politica ta bin dilanti. Bati bati tur koko nan ke hasi. Pero den comision bo pa pone deputado ta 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 contesta kiko kiko, no ta laga e profesionalnan nan contesta dikon e kai aki a e aña aki of otro aña ta wordo asfalta dikon esaki no. Kiko, kuantu sèn tin, kiko, kiko, ski. Nan ta duna bo flat e e loke ku mester tin. E storia ku sinku aña largu mitar mitar di nos fondonan presupuestal di BU ta riba su sin gobièrnu sa. Ta un historia ku bo ta kere den dje? No, mas skibi un komunikado di prensa tambe, bo manda e kaba. Si, nos tin e kuenta di ala? Kuenta di ada. Tin tin un mas nòmber mas pió ku kuenta di ada, macho. Shionan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.